Yaꞈ nyi uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon pa taw, October ha pa 21 shiˉ k'awꞈ g'aꞈ miˬ la leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw anˬ g'a ve hpoˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ shiˉ le le yehˬ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka nehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ htaˇ ngaˬ hui ka nehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw leh, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve pa taw, teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve bon awˬ pa taw, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw anˬ g'a chehˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw anˬ yaˇ g'a chehˇ ve k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htawˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ k'aw ji lo chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai awˬ bon na laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˉ lo bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ AD 95, 96 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Domitian hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Domitian lehˬ, fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ hehnˇ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ hehnˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Yoˇhanˬ kaꞈ Paˍmoˆ coˇ lo g'a hpaw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo hpaw chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yuˬ paˍ yonˍ awˬ ha awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu teˇ dawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi lehˬ, teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Yoˇhanˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ka naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ shaˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1. Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuh yaˇ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ-oˆ. Laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ suhˍ shiˍ vawˆ taˍ leh, shi kawˇ faiˇ suhˍ maˬ awˬ k'aw ji lo yiˍ yiˍ laˬ laˬ te chehˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ maˬ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Naˍ baꞈ suhˍ lehˬ biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve pa taw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Vawˆ taˍ ve leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o karatein tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Vawˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ karatein tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e vawˆ tiˍ taˍ ve, tsuhˆ tiˍ taˍ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve, hk'a dehꞈ tsuhˆ tiˍ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi lehˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ taˍ laˇ ve, tsuhˆ tiˍ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ taˍ ve haꞈ shaˉ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ taˍ laˇ ve, tsuhˆ tiˍ taˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a shiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ le. Awˬ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ 23 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ shaˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 ka naˉ 23, nawˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te hkeuꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkanˍ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, a shu awˬ to htaꞈ tcuh yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ lawˇ nyi leh, yawˇ hui heˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, nawˬ nyi ma maˇ luˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve, kanˉ te hkeuꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn liꞈ mehˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ te ve k'oˆ ve awˬ lawn, kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o koˉ poˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ g'awˇ ku awˬ caw paw hk'a gaˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ tcuhˉ awˬ muꞈ ku awˬ caw paw hk'a gaˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, hupomone tehꞈ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve awˬ ceˬ cawˬ htawˇ, g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, ciˍ yanˍ ve, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ suh ve naˬ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a shuˍ, nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha pon kanˉ te puiˉ tuˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'awˇ ku awˬ caw paw hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh kanˉ te puiˉ tuˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve, ciˍ yanˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ htaˇ htawˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a shuˍ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh, kanˉ te puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hpehꞈ tuˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la ve, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ pfuhˇ leh loꞈ la ve, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi lawˇ nyi leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, tawˍ baˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ paˇ awˬ kui lo maˇ k'oˆ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ cuˇ leh maˍ toˇ chehˇ ve, maˍ hpfuhˆ chehˇ ve, beˬ maˍ chehˇ ve, maˇ cawˇ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi hk'e ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi lawˇ nyi leh, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, hk'a dehꞈ tawˍ baˬ g'a leh, a shawˉ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo biˇ shiˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve pehꞈ laˇ, oˇ ve pehꞈ laˇ, bon yehˬ te laˇ, sehˍ kehˬ veuˬ laˇ, chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ leh, yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ ve laˇ leh, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo loꞈ la leh, ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ hpfuhˆ maˍ hpfuhˆ chehˇ ve laiˉ moˍ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ k'o teˇ moˍ tiˉ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'o Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ kaꞈ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ awˇ moˍ ngaˇ moˍ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve, maˍ hpfuhˆ ve, heˍ puiˉ ve bon baˬ maˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ pa taw chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, heˍ puiˉ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi lawˇ nyi leh, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shawˉ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu kawˍ leh haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ leh, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, jawˇmawˇ Domitian tehꞈ k'oˆ ve fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, Eˇfeˇsuꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve, nyi ma hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve, nyi ma maˇ luˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ pa taw maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ nyi ma luˬ tuˬ suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'a shuˍ, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a shuˍ, nyi ma maˇ luˬ leh, yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, a shu ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh cuˇ caˇ leh te chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 leh 5 htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ shaˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 ka naˉ 4. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ, chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ. G'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve le? A sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˉ lawˉ htaˇ awˬ to nyi ma co ha chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha pon kanˉ te taˉ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ce k'ai ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve mehˉ k'ai ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ hehˉ laˇ. Yaꞈ nyi co-e ve ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ teꞈ la nawˇ la ve kanˉ maˇ cawˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ teꞈ la nawˇ la ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ daꞈ maꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ teh ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ htaˇ k'o shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ shu ve co ha g'a tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ maˇ te ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te laˬ ve, kanˉ te chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve aꞈ kehˉ, hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hpawˇ nyi ma co ha daꞈ kehˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ, awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˉ maˇ leh shoꞈ shaꞈ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ keu leh haꞈ yuˬ ve pa taw, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ g'a hpaˇ daꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ, hk'aiˉ daꞈ, yaꞈ daꞈ, awˬ moˍ shawˍ daꞈ, pehˬ daꞈ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ hehˉ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, venˇbaˆ taˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh gu tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve, maˍ laˇ tuˬ ve, shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ ve chi htaꞈ venˇbaˆ ceh taˍ chehˇ ve maˇ heˆ leh, k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ taˍ ve, k'awꞈ gu daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ka naˉ ngaˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ shaˍ. Hk'e te leh nawˬ mvuh kuiˬ lo ce k'ai peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˉ lawˉ htaˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te-oˆ. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ nawˬ geh laˬ leh nawˬ ve kawˆ faiˇ htaꞈ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve ka naˉ ngaˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ce k'ai peuˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, k'awꞈ la hpawˇ ve hkui piˍ shehˆ piˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ-oˆ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˉ lawˉ htaˇ te ve hk'e k'awꞈ te-oˆ tehꞈ maˍ piˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ce k'ai peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, k'awꞈ biˇ la tuˬ, k'awꞈ la hpawˇ ve yaꞈ k'aw hkui piˍ shehˆ piˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh k'awꞈ gu daꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yaw laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, awˉ lawˉ htaˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, awˉ lawˉ htaˇ daꞈ ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, k'awꞈ caˉ leh te k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ biˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ htaiˍ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai puiˉ tuˬ, teˇ geh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, awˉ lawˉ htaˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh te hk'e tuˬ awˬ pon, yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ, daꞈ ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Awˬ lawn htaˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh biˇ la tuˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shawˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ daꞈ hk'oˆ daꞈ, biˇ hk'oˆ biˇ, yeˬ hk'oˆ yeˬ teˇ geh k'awꞈ gu daꞈ leh kanˉ te k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 ka naˉ 6 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ te chehˇ sheˍ. Niˆkawˇlaˆ chaw hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˆkawˇlaˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le, hk'aˬ lo laˬ ve le, aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ ve le, yawˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ tcuh yaˇ hui awˬ co-e htaˇ, tcuh yaˇ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ, daꞈ kehˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve Saˍteˍhpanˍ, Hpiˇliˇpuˆ, Pawˇhkawˍ, Niˆkaˍnawˍ, Tiˇmoˍ leh Paˍmeˍnaˆ, Niˆkawˇlaˆ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh, laꞈ sheh taˍ leh, bon naꞈ leh leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Niˆkawˇlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, a sho-eˬ tcuh yaˇ hui awˬ co-e htaˇ, shu hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, yonˍ yehˬ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw, Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ ve chaw tehꞈ shawˍ leh laꞈ sheh taˍ leh, hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai taˍ ve Niˆkawˇlaˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Niˆkawˇlaˆ chi hk'aˬ hk'e ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve le? Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ hpfuhˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˍ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ hpfuhˆ ve, maˍ yaꞈ ve, nyiˇ lawn teˇ lawn, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to lehˬ, maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw, te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ hpfuhˆ ve, maˍ yaꞈ ve, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ hpfuhˆ leh maˍ yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Niˆkawˇlaˆ maˍ hpfuhˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ baˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve maˍ hpfuhˆ maˍ yaꞈ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ cawˇ ve maˍ hpfuhˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ lehˬ, awˬ baˬ lo laˬ ve maˇ heˆ. Maˇ awˬ ve lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ hpehꞈ tawˆ la ve, awˬ baˬ ve chaw maˇ heˆ, awˬ hk'aw hpawˇ ve chaw pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ laiˉ moˍ laiˉ moˍ, bon yehˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ hpehꞈ tawˆ la ve, awˬ baˬ ve chaw pa taw maˇ heˆ, awˬ hk'aw hpawˇ ve chaw, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve chaw pa taw hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ shehˆ moˍ awˇ moˍ laiˉ moˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn chi awˬ baˬ lo laˬ ve chaw maˇ heˆ. awˬ hk'aw hpawˇ lo ve maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ hpfuhˆ paˍ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ maˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'e le, canˇ paˍ lehˬ naˬ hkehˍ lo dawꞈ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ lo dawꞈ a ve canˇ paˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ vuiˇ vuiˇ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ tuˬ ve, awˬ moˍ hpaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ te hkuiˇ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shuꞈ shaꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ laiˉ moˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve canˇ paˍ lehˬ vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ lo awˬ hk'aw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ, cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu kawˬ tuˬ, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ maˍ piˇ, sheˆ piˇ leh hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ ve maˍ hpfuhˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh hk'a dehꞈ tawˍ baˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 7 awˬ leh meuˇ 1 taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh henˇ yuˬ shaˍ. Naˍ paw cawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na-oˬ. G'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a caˇ tuˬ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ yoˬ. Suhˆ cehˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, teˇ hkawehˇ ceh tiˉ g'a k'oˆ k'o, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te ve htaꞈ nyi leh chiˇ mvuh piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh lawˬ lawꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, hk'a dehꞈ tawˍ baˬ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ baˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ, venˇbaˆ taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ beˆ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'oˬ hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ maˇ biˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, ce k'ai peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, k'awꞈ biˇ la tuˬ, k'awꞈ la hpawˇ ve yaꞈ k'aw hkui piˍ shehˆ piˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui co-e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ sheˍ. A shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. A shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ sheˍ. A shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve kanˉ te taˉ jaw ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi k'o, mvuhˇ naw ma miˬ lo co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law kuiˬ teh leh ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ co co taiˍ taiˍ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve hk'e le, dawˇ law kuiˬ piˇ taˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ ka tiꞈ chi awˬ hk'aw lo yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ a k'a a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi, teꞈ tu la ve awˬ nyi, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve teˇ chi pun teˇ pun, shinˉ nyi hpu tanˇ teˇ hpaˍ teˇ geh chiˇ aꞈ shaˍ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ shaˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ k'ai tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ g'a yuˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ taˉ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve chi teˇ shiˉ ha lehˬ a k'a a shaꞈ g'a teꞈ taˉ peuˬ ve awˬ pon Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ kanˉ te kuiˬ, ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ to nyi ma co ha hkui piˍ teˇ ceuˬ le le, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le g'aꞈ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha a shaꞈ g'a teꞈ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ taˍ ve awˬ shinˉ teˇ shinˉ hpehꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, G'uiˬsha teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi biˇ lawꞈ ve awˬ bon piˇ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ pon, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Biˇ lawꞈ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ pon G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon shinˉ ca g'aw nyi ca chiˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le haꞈ yuˬ g'a taˉ peuˬ ve awˬ pon, Awˬ pa nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htawˇ yehˬ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hpiˇ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve teˇ chi pun teˇ pun, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi hpu tanˇ shaw teh taˍ ve hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a biˇ te g'a ve hk'a shuˍ, awˬ baˬ hpawˇ lo shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ hti tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ chi taw taw chiˇ aꞈ leh g'a tanˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ca caˆ g'a dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ caˇ leh na laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha shehˉ awˬ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ hu yaˇ paw tuˬ ve laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ sheˉ yoˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpeꞈ paw leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Shaˍ g'aꞈ laꞈ g'oˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ, luˬ kuiˬ shiˉ kuiˬ, suh kuiˬ naˬ kuiˬ maˇ cawˬ. yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpeꞈ paw taˉ leh, yaˇ ehˉ kaꞈ awˬ e kaꞈ aˉ hk'aw lo gaˬ la peuˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, cawˬ taˍ sheˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, taꞈ chi le sheˉ yoˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mehˬ sehˉ sheˉ yoˬ htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpeꞈ paw tuˬ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ htawˇ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeꞈ paw g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha shehˍ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ shaꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ cuˇ leh nawˬ yehˇ leh bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpeꞈ paw g'a leh, yaˇ ehˉ kaꞈ awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo, aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ aˉ ve teˇ shiˆ ceh cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ awˬ baˬ lo tawˆ k'ai leh ca caˆ g'aꞈ dawˬ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ lawn g'a tawˆ k'ai taˉ ve leh, ha lehˬ a k'a k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htawˇ k'awꞈ tawˆ k'ai tuˬ k'awꞈ tawˆ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ ciˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, g'a k'ai g'a laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ a k'a tawˆ k'ai ve hk'e, ha lehˬ a k'a Hkriꞈ awˬ moˍ hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi online hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma miˇ bon shiˉ htawˇ, M.Div awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo, online awˬ hk'aw lo henˇ k'ai laˬ ve yaꞈ nyi chi teˇ ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ peuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh g'a henˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, hk'a sha sha online awˬ hk'aw lo henˇ g'a hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ to nyi ma co a hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ naˬ haiˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve naˬ beuˬ lonˉ chi mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬ lonˉ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh caˉ daꞈ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Caˇ caˇ awˬ caˇ maˇ cheˆ, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Htaˍ naˆ teˇ maˬ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon tcuhˉ peuˬ teˇ maˬ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw, naˬ beuˬ naˬ haiˬ chi Covid-19 naˬ beuˬ chi miˬguiˬ chi hk'oˆ haˆ haˆ tawˆ k'ai mehˉ k'ai suh k'ai leh, miˬguiˬ chi chehˇ sha la tuˬ, miˬguiˬ chi naˬ beuˬ hawˉ lo ponˬ k'ai tawˆ k'ai g'a hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˬ. Bon lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ chiˇ aꞈ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha shehˍ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ naˬ ve, awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve, awˬ tsuhˇ hpoˆ naˬ ve, awˬ laˇ shiˍ naˬ ve, awˬ shehˍ naˬ ve, awˬ g'uˬ tehˆ naˬ ve, laiˉ ceuˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ pa taw, yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ leh naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo naˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ hawˉ lo gu na-e laˇ sheˍ. A naˬ pa taw g'a yehˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hawꞈ daꞈ piˇ, caˇ tuˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ hpehꞈ leh, naˆ tsuhˇ kaꞈ a naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ yanˇ ngeh chaweh vaiˇ chaweh chehˇ sha la piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve mehˆ g'uiˬ tawˆ kuiˬ, kuiˬ tawˆ suhˍ tawˆ kuiˬ htaꞈ shiˉ baˬ leh gu na-e gu daꞈ laˇ tuˬ, Awˬ pa laꞈ sheh awˬ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh dawˇ tcuhˆ gaˇ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ kuiˬ dawˇ hkiˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve kawˆ kuiˬ, haˉ hkiˉ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw a piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve hk'aw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, Pa G'uiˬsha chi hk'aw lo chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ maˇ maw maw nawˬ ve baˬ ha pa awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te tuˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ leuˆ taˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve jawˇmawˇ piˇ laˇ-oˆ. Mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon kanˉ te puiˉ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Chi hk'e ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ sheˍ, yehˬ miˉ hpaw laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ g'a tuˬ, bon lawˬ chiˇ aꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ hoˉ naˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ shehˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha bon aꞈ pa taw yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh, a shu ve Hkriꞈ awˬ moˍ daꞈ hk'oˆ daꞈ biˇ hk'oˆ biˇ yeˬ hk'oˆ yeˬ hk'a dehꞈ gu daꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ awˬ caˆ maˇ chehˇ, awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ shehˍ hpaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A